kui on jäälõhve olla. Väga normaalne. Kõige raske on alt poolt seda soont sisse lasta. Aga näed. Seda küll, jah. Kõige hullema viimased 100 meetrit. Seal on jääb äredi kirve varse lühikseks natuke. Mingi Husqvarna kett on ümber kaela, käib ringi. Varsti on juba mitu minutit lõutada. Ma leidsin kivi. Ilmi jälle on kõige külmalt, alati, fotograafidele.